Peti satu, peti duo, peti tigo, peti ampek, peti limo, peti anam, peti tujuah, peti sambilan, peti 50. Eh, berapa? Ah, ya, rusak. Berapa tadi? Peti lapan, peti sambilan, peti berapa ya? Peti 11 dak? Peti 11. Peti 10. Den kok yo tapiliah di wali nagori, isuak den bangun bono pos rondo. Eh, anu mau kuaduk ko lai. Diagiah keramik, diagiah lampu di dalam, yo kan. Ah, jadi nampak lo kudo balari kalau malam. Oh, dirubah jadi rel kereta api. Dibuek ancak-ancak. Ah, nan bola KKN tu dibuek apo? Ado motor bandara untuak kereta api, isuak. Kalau dak tu, dak do bandara tu, baa lo kereta api malandas situ kan. Ah, tu dibuek jalan siko, diagiah lampu kolong. Ah, jadi itulah nan ka dibuek isuak. Diulang etong liak sado lo, nak jaleh lo kan. Kek tu lah dia. 30 lah. Mati satu, mati duo, mati tigo, mati ampek, mati anam. Apolah botak lo ah. Eh, ko minta direhab yo. Ah, isuak dibawa apo isuak? Eskavator. Peti 9, peti 20. Eh, kuah sawah ko lah mode. Kan lah kuniang lah kuah awak. Banyak pupuak payah di kampuang sini. Potang kaba-kaba Sunyil mancalon wali nagori. Lai diusulan kinyo muak. Nyo antah mano-mano antah, di telepon dak aktif. Antah tadi lai nampak-nampak siang je, antah ka mano antah. Ah, antah inyo bantuak-bantuak inyo lah. Ayo, iyo inyo Sunyil mah. Manga dia, anu tetong ado apo ja. Nyil! Apo? Minyak lang lu. Eh, tunggu lu, den, tunggu lu. Hah? Apo lo nan dimonong ane, ah? Eh, kanso. Oi, ndeh. Bara tadi? 760, eh? 760 kali, eh? Minyak lang. Ah, yang etong. Etong apo, Pak? Bapo yang etong-etong tu kono, den? Nyo ka den keramik. Ai, Miang, ka mancalon lah keramik, ko yo banyak, ah, masyarakat siko. Eh, itulah penerbitan nan baru. Penerbitan apo, ah? Itu nan ka dibuek pencerahan, pencitraan nan baru. Yo, duduak lah nyak tu. Bara tadi yang aku di alo kotak, ah. Mungkin dak iyo lalu, ah, oh, otang arak. Di erosi potang mungkin tidak nah. Oh, iyo, iyo. Jadi lah, ejakulasi, ya, namo tu lah. Fermentasi, ya, dia, ya. Sementasi bak apo, Mang? Fermentasi, ya, dak manyatu simen jo tanah, dia, ya. Banyak lang duit lu. Ah, deh. Apo namo monos ko, ah? Ih, kuang, mancodiak sawah tadi. Lang rumah disuruah kamari nyo dak ado, pinyo pi kojo. Ka mano kojo? Tak ka mano, tanyo ulang inyo kojo tadi. Dicodiak sawah tadi, potang talah kuniang sawah di bawah. Ah, tu? Dak dicodiak, eh, dah. Den pi kojo tiap hari. Ah. Aku tadi ko, ha. Aku lai tadi den siang, potang den siang. Aku lai jadi jo den pupuak, kai. Oh, betul. Iyo. Baa padi lai dapek potang? Lai agak kurang potang, teh. Agak kurang. Biaso dapek 10 sumpik. Ha. Kini tujuah satangah. Tujuah satangah. Tujuah satangah sumpik. Yo, pupuak lai lancar. Ah, iyo itu kan sopi mah. Yo, kaba-kaba, yo mancalon wali nagori, yo. Iyo, kai dicalon wali nagori. Sa ngecek ka? Potang den coliak di HP. Ha. Tatulis sinan. Unyil di balakang. Eh, mancalon kawan den mah, cek den ka bangko den. Den Iyo, tanyo-tanyo. Kalau dak awak, sia lo lai ka mencitrakan masyarakat ko kan, kalau dak awak nan mudo ko maju. Nah, den dek tu je sampai neng kami cek ka jadi, tapi pinang, eh. Ya. Tapi dia di dalam awak yang kampung Sungai Salak ka. Ha. Ayo pupuak ni bawa dulu, Mang. Eh, kalau itu pi den ngecek, eh, tu den tanyo tadi, pupuak ado channel ko. Siarannyo ado dapek. Ancak channel e. Ah, channel e. Oh, apo? Umervia. Apo di hotel Kang Sobi, Hotel Mercia tu, tu? Umervia. Oh, Umervia. UB, eh? UB, UB, UB. Ko langsung dari impor, dari Thailand. Sia-sia ni mancalon wali nagori kampuang? Eh, si Maruhun. Ha. Datuak, sia namonyo, Datuak Paduko Longo, ah. Ah, tu awak ciek mumbang, eh. Potang baa cito yo. Lai lengkap tasyarat tang, Mang. Den coliak kantua wali nagori bagian KT tang, ah. Ah. Bagian ka daerah Sungai Tarab, eh. Yo. Den coliak data-data lengkap. Kalau iko ko lengkap, cuman di awak agak babeda saketek. Iyo lah babini deh, baa ka lengkap eh. Nyo kan ado persyaratan eh. Nyo ado persyaratan eh, babini duo gadih. Tambah nan jando ciek. Jando tak balaki. Jando tak balaki. Iyo, jando tak balaki mah. Iyo, jando tak balaki. Jando nan ditinggalan laki. Tu harus ado tu, tu persyaratan eh. Den batanyo ka ang ciek. Visi mosi apo namo? Visi misi eh. Oh, visi dan misi. Oh, kalau untuak masyarakat awak ko di nagori awak ko nan parolu dek pemberdayaan jo perekonomian masyarakat. Baa tu pemberdayaan eh? Yo, contohlah sumber daya alam awak harus dikembangkan. Ayo, rokok lah, Promota cek tu, rokok lah abih tu. Bunyi lah, Rak. Nyil! Carito preman. Tu ang paduak Sungai Salak namo, Rak. Tak lah, duduak tanju tu. Lomak carito urang lai, barokok tu idak ari. Ka mano, Bro? Iko pengen cari ketua. Apo kaba? Taragak duduak ketua, yang kaba ketua mancalon lah. Saketek lah parangai kito ari. Lah tadongo ka wajik tan, eh? Awak mah, eh? Iyo. Iyo, lomak carito dah. Iyo, iyo. Inyak, sunyo ka mancalon inyo. Iyo. Lah potong, potong, cari ka mancalon. Iyo, mancalon namo agak royal tu. Dak, dak rokok indak. Lain, lain, ko rokok lain tu. Dak, dak. Nyak, lapo tutuik lo, budak tu. Mintaklah teh tolua situ. Ado teh tolua lai situ mah. Udah buka ang kecek nanti yo. Hah? Udah buka ang kecek nanti yo. Yo, betul. Kecek ang, kan, kan. Tapi ang kodai kan. Kau mintak teh tolua limo. Lomak tak nampak tadi ah. Ih, wah, mancalon di nagori nyo, Pak. Baa lah. Apo visi misi ketuanyo salamo di nagori kini? Banyak. Kalau visi dan misi ambo banyak, sangaiklah banyak. Nan jaleh pangangguran di kampuang nagori ambo ko harus dikurangi. Diagiah lapangan kerja. Iyo, iyo, iyo. Ambo rencana ko tadi maetong-etong kuaduk ko, ah. Kuaduk ciek, eh? Iyo, kuaduk ko ciek batua. Iyo. Cuman ado ka dirobah, dicat kasado, lua dalam. Tu diagiah gambar-gambar. Tu, agiah lompu. Tambah lo ciek lai pakai lompu di dalam kolong ko kan. Diagiah keramik. Jadi moncik lalu. Murah lalu dek lai. Oh, moncik. Iyo, moncik lalu di dalam ko lai, kasado. Harus di dalam ko. Dak ado nan di dalam sawah lai. Kudo, kudo lai, bisa lalu di ateh ko. Iyo, itu picayo, Pak. Dah. Itulah. Ambo sawah nyo ambo kecek pupuak nyo ambo saleweng dek ko, pupuak payah-payah kini, Bang. Iko kan masalah perairan. Kalau dak ado aia ko dak iduik ya daerah. Irigasi. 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 Masalah perairan iko. Dak ado aia ko dak iduik. Begitu pun kalau dak minum, mak mati. Itu. Potang apo ang lah baisi kin? Apo? Lamaran apo anu? Surek-surek lah masuak kan tu, wali calon. SKCK bagai lah. SKTM lah lo. Soalnya? Surek nikah lah lo. Lah cukuik. Lah cukuik sado. Apo lah tahu ketua mancalon, eh? Apo? Syarat-syarat jadi calon wali nagori yang terbaru kini, yang paling terbaru kini, eh? Oh lah. Iyo. Babini harus duo. Nan partamo jando baanak tigo. Nan kaduo beko ciek lai, oh, jando ditinggal laki. Nan kaduo, nan duo lai harus anak gadih. Baumua 22 paling tinggi. Banyak tu syarat kan emang? Iyo, ndak sembarangan lah. Ndak sito moncik-moncik ko. Mulai ragu dah, dah. Iyo, tak ragu deh. Awak juo tadi siko lah metong-etong kuak iko kan, ha. Iyo. Dari situ ujuang kamari. Lah 1445 basobok tibo siko deh. Agak lalu mancik siko, ragu tanyo kono lalu dah. Siko deh, deh, deh. Tanyo deh. Aiya, dah tak kasusuaian ajo. Awak dari tadi mecek inyo ni. Ha, nyo nak tanyo nyo, nak mancalon, nak mancalon jo, ha. Iyo deh calon yang mode. Awak apo bana lu? Tanyo bana lah di kan inyo lu. Syarat tu info di mano dapek deh? Di Google. Di Google? Iya. Jadi peraturan pemerintah kini yang terbaru, eh? Peraturan pemerintah terbaru tahun 2021. Harus babini tigo. Harus babini tigo, sekurang-kurang, eh. Sekurang-kurangnya tigo. Kok dak dapek. Kalau bisa ompek, bek tu ah. Gadih duo, jando sorang. Gadih duo. Jando anak tigo sorang. Jando ditinggal laki ciek. Itulah, lah, Lah kasadonyo dah. Ah, itulah. Yang koompek tambahnyo bonusnyo jando kamatian laki tu apo? Hah? Yang peraturan terbaru dari apo kini? Jando ditinggal laki. Ndak kamatian laki. Ndak kamatian laki dah. Kalau dia tinggal kamatian laki dah tu apo lah, baamal lah. Yo jando yo ni satahu sepengetahuan den emang. Ha. Jando tak balaki yang nak. Iyo, ditinggal dek laki deh. Eh, nyo kan banyak lo kategori, ado nyo babini baru. Jando ni sepengetahuan emang. Ha. Jando tak balaki empak den. Iyo. Iyo, itu namo jando. Kalau balaki ado jando namo lah. Astagfirullah. Ini jando kini ado kamatian laki. Ado ditinggal laki. Ha. Ha. Kok dapek nan ditinggal laki? Babini cek lai tu. Itu persyaratannya dah. Itu persyaratannya. Istilah kini kan mama muda. Iyo. Oh, iyo, iyo. Mama muda, baranak ciek, baranak umua 2 tahun kok dapek kan. Iyo, iyo, iyo. Umua di bawah 22. Kancang kini lo. Itu mama muda, re. Itu nih mama muda. Awak tu kono, awak ado visi misi tadi nyo, awak itu jo, awak kecek nyo. Iyo, syaratnyo kan lah mulai ngaroti nyo tadi lah paham nyo. Lah diajukan ka Tirak. Oh lah. Lah sampai di kabupaten, di SDA lah sampai. Iyo. Mantap tu mah. Di potensi alam gitu lah sampai. Balihuang di ma tu kan? Potang dak tu nampak balihuang di kampuang. Kini dak main baliho lah, awak main online. Oh, main online. Awak main online kini. Sosial media namo kini lah. Sosial media. Awak harus pandai-pandai lo yo teknologi kini. Kalau dak online mah dak akan dapek arah. Mantap situ kini dah. Tu tanyo wono ah, misi-misi dak, kalau jalan lo bangono gue. Iyo. Yang kaba patang di Empuk Kumbang Kambio tu mako coliak ngan salah. Oh, betul. Iyo. Apalagi Kumbang Landai. Di tempat mana salah, di Kumbang Karambia sedang duduk-duduk tu kan. Ah, selain itu, apo misi yang takono tadi? Misi? Idak. Ah. Ijang ko ge wonong, eh. Eh, tontu iyo. Soalnyo awak sadang sumangek, gelora hati di dalam jiwa ingin membangun. Iyo, kami siang itulah dak langsung bui ka kami siko tadi kan. Ah, di urang ko lah tahu lo nye. Ah, aia padu kang lancaran. Iyo. Ka Karamik kang adi kang Atok kang Wan. Ka di Karamik, oh, ka di Karamik. Lompo di dalam, eh. Ah. Ko nan pocah-pocah, ko diasimilasi jo apo kan, diproduksi. Instalasi ban. Dak. Jo luluak bacampua simen. Ah, tu ko diagiah aia karambia. Ah, tu yang kaduo. Tu yang partamo tadi dah. Yang kaduo misi-misi yang kaduo, beko masyarakat awak nan di Sungai Salak ko, dibaiak di Jorong Kumbang Landai, gai. Ah, tu. Beko, apo ko, pamatang sawah ko, di apon ko, di Pagodang, di Lebon. Tu masih gitu niniak mamak lu, ado belum? Eh, kalau masalah niniak mamak tu gampang. Nyo masalah niniak mamak tu, ado adat nan diadatkan, ado adat istiadat, ado adat yang baradat. Ah, mantap banyak. Mantap. Ambo tu lah ngarati bono, ambo lah paham bono, ambo lah. Tujuan namo ko si ambo mangodang pamatang sawah ko untuk akses jalan dek masyarakat. Dak aia dah. Dak, dak aia lo lah. Beko mangkuik padi lai langsuang naiak ka kareta api, gai. Beko kareta api ngaliliang di pamatang sawah rak tu. Eh, canggih. Ah, lah canggih. Pemikiran canggih, canggih. Iyo. Ko yang pemuda kreatif namo kini, kan. Beko masyarakat pulau marantau, beko dibuek janjang ka ateh ko. Ah, jadi turun dari pesawat tu langsuang lai. Bonti pesawat di ateh, contoh kan. Itu pesawat lah. Tuh. Ah, yo tu, buntuik tu ah. Ah, tu model pesawat tu ah. Oh, beko dibuek janjang langsuang. Disuruah bonti pesawat dari situ, pesawat model tadi dah kan, kan lalu ya mah. Ah, beko pemuda nan nganggur tadi, nyo togak di ateh beko dokek jonjang. Ah, dibuekan tompek, togak situ kan. Ah, nyo pecek urang marambu stop. Kalau ado urang turun beko, ah, nyo. Model halte namo. Model halte namo pesawat tu. Ah, canggih, canggih. Ah, bonti situ. Ah, bek tu ah, untuk membangun kampuang ko. Jadi dak perlu lah ka pe Padang, pe ka ma lai lah. Ah, apo bunyi? Hah? Telepon lah pejabat apo ni ah? Telepon lah masyarakat ah. Pejabat lah, dak. Pejabat. Bupati. Hah? Oh iyo. Telepon lo urang rumah tu kan tadi. Oh, urang rumah. Iya. Halo, assalamualaikum sayang. Hah? Ko lagi sedang berbincang-bincang jo pemuka masyarakat. Iyo. Masalah simulasi antaro reproduksi aia erosi jo reboisasi ko. Iyo, potensi alam untuk selanjutnyo tahun 2022 bisuak kan. Iyo, mudah-mudahan lah, tu amin. Balanjo. Dak ado bapiti lai. Nan dalam lamari kan lai ado mah. Pakailah nan itu lu. Ah, kodok. Ah, pakailah cincin lu. Ko nan di mano lo kini? Oh, nan jando. Ah, itu, Dedek, di apa? Di apa namanya? Tu, di bawah bantal itu ada abang selipkan uang tu sedikit untuk belanja jajan anak, ya. Beli susu, ya. Ya, di bawah bantal. Ada anggaran-anggaran 10 juta, ada tu. Ah? Ya, balikkan aja lah kasur itu kan, tunggingkan ke bawah, tu ambil duit di sana. Iya, tungging. Oh, ya. Ah, ya, hati-hati ya. Jangan lupa nanti masak rondang jariang untuk abang. Mantap, mantap. Ah, jering, jering. Ya, ya. Yo, jangan sambung. Oke. Ya, sayang. Assalamualaikum. Mantap tu, ah, mah. Hah? Baa caro makan bini banyak tu deh? Eh, nyo kasado ko pitis, pitis, duit pitis. Urang ma bininyo maksudnyo, sia ni, Mak? Hah? Urang ma bininyo? Ah, nyo Jawa keturunan Korea. Jawa keturunan Korea, mama muda, opa-opa tu, ya. Awak kan dulu sangkek mudo kan agak apo yo stek, agak mirip-mirip opa cek urang, eh. Iya. Yo, opa-opa model film Korea, Korea, namo Korea, tu. Korea, yo, iya, opa iya, tu. Iya. Eh, sakik paruik ah. Sia, sia, Wan. Tenang. Kau ciek mah tu. Mano? Tu. Oi, bunduang godang. Hoi! Mangaro! Eh, ado urang ah. Paruik sakik dah. Ampang siko lo. Kamari, kamari. Paruik sakik lah ni. Paruik sakik ah, bagaduah lah. Eh, katen baju lah. Duduak dulu, duduak. Duduak dulu dah. Manga tadi? Manga tadi? Iya, iya. Manga tadi? Eh, dak bau nah. Dak, paruik sakik. Milin-milin. Sengkek baju lah kati kalau milin-milin ah. Awak tadi makan dek banyak bona. Iyo, kalau milin-milin lah paruik sengkek baju kati. Awak katuju ikan baka dek awak. Rumahnyo ge nasi kan, yo balanjuang isi piriang tu. Eh. Abang nak ka sakik paruik. Makan je isi pangono nanti yo. Paruik je. Oi, kalau bisuak lah, milin-milin paruik lah, sengkek baju kati. Abah tu eh. Pado yo baju-baju dipilihnyo ka dalam karikiang baju dah dek. Ko payah melo kalua dek. Ya, carito sasuai. Iko ah, kawan-kawan ko bi batanyo. Ah, visi dan misi jadi wali nagori. Kebetulan ambo, insya Allah, untuk tahun periode tahun 2021 jo 2026, ambo ka jadi wali nagori lai, baitu. Syaratnyo mantap ini dah. Babini tigo. Babini tigo. Partamo bini gadih. Bini gadih. Nan kaduo bini jando baanak tigo. Baanak tigo. Iyo. Nan katigo jando tingga laki. Oh, iyo. Ah, mantap syarat, eh. Lah cukuik deh. Lah cukuik syarat deh nyo. Cukuik syarat deh. Cukuik syarat, eh. Tapi itu salah itu ya. Di ma tak salah? Lai mah ka mancalon nak batanyo kamari dulu. Tanyo kamari dulu, temui. Nan ka batanyo apo? Batanyo. Banyak ka ditanyo sawana. Tanyo ka kampuang ko, lai kenal jo ko ndak? Ah, tanyo ka, ah, batanyo ka nyo. Ah. Iyo. Jadi, kini lah kebetulan lah sobok. Ah, jadi, itu yo lah, ambo tu Eh, jan lagi piti. Ambo dak paralu disogok. Indak, ape, ape? Eh, jan lagi piti. Jan, jan, jan. Dengar lo, ngaku, ko Pak Bupati nelpon ah. Ah, assalamualaikum. Ko Oh. Apa, Pak? Sehat. Oh, Apak ka mancalon. Iyo, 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 iyo. Si Bupati telepon udah. Hah? Si Bupati. Bupati. Ah, datanglah, Pak, ka Sungai Salak. Insyaallah, 1000 suaro tak, Pak, wah. Ah, insyaallah, Pak. KTP lah mulai, Pak, dulu calon wali nagari. Banyak petang nak nyobok-nyobok. Ah, baru kini nyo ka manyobok ka baru. Ah, tolonglah dibimbiang dek Pak, wah. Namo calonnyo John Kennedy, sia namo? Hah? Sia namo awak? Namo ndak, apo? Pak, ko Pak Wakil Bupati tanyo, sia namo awak, sia? Ah, tujuan ka Wakil Bupati tu mano namo? Ah, iyo, iyo si John lah namo, Pak. Alah, Pak. Lah, assalamualaikum. Eh, tidak. Bupati mano depan? Eh, languak nah. Kuaruak nah. Hah? Ang mano pon tahu ah? Ah, cek, eh. Jawi dalam kuruang tu, rumpik dak ado nyo. Ah, jan jawi di kuruang, bisuak untuk program selanjutnyo, kalau tapiliah ambo bisuak jadi wali nagori, Pakai remote kasado. Pakai GPS, jadi jawi lah bisa baliak sorang. Kurang jawi, beko panjang kecil tu. Bek tu caro. Beko disambung ko deh. Ah, jadi, jadi. Nyo agak apus, agak gadang tas. Eh, dak picayo ka ambo. Itu nan dak picayo. Eh, lanjuik lah, beko ka ado misi ko sampai ka ambo. Deh. Elok-elok, bisuak pakai GPS jawi dah lai. Deh. Ado di talingo, lubang mah. Ah, itu pasangan. Elok-elok dah. Ayo, deh, deh, deh. Jadi, baa carito? Ha. Carito apo yo lai? Angku pi ka mancalon. Iyo, batua. Ambo sabagai ketua BPRL lah di nagari. Ha, tu? Ambo caliak namo ndak ado. Ha. Baliho ge ndak ado pasang. Ha. Jadi nomor urut bara awak sabananyo? Ambo nomor 86,5 koma sencek. Siko bara calon dah? Di siko balimo calon. Yo, nomor 86. Ya. Eh, 86 koma sencek. 86,5 koma lo sencek. Itu nomor calon ambo. Bagora-gora. Dak bagora-gora. Di ma mancalon? Kalau dak picayo, datang. Namo nagari siko. Ha. Nagari antah barantah. Siko kan antah barantah namo nagari ko. Oh, iyo, batua. Ha. Ndak ado masuak namo sinan. Ah, itulah, tidak tahu siapo ambo. Ambo ton di daerah Kepulauan Mentawai, daerah Tran di dalam tu. Weh, bukan panye siko. Cemporang Balau. Bukan panye di siko. Ko di mano? Ko Sungai Salak. Sungai Salak. Eh, ya, sap. Jadi tu Cemporang Balau namo. Ambo dari mano kini? Sungai Salak. Sungai Salak. Eh, lah sakik urang juo dah. Eh, sehat. Tadinyo mantap visi misi e. Syaratnyo bini tigo untuak mansejahterakan jando-jandonyo, gai nan gadih-gadih. Iyo, iyo. Lah mantap. Kabek lah ko, kabek lah ko. Eh, ambo lah kado. Eh, apo lai dah? Sakik juo dah. Sakik. Kito ni Mentawai kalau jalan. Jan pai. Jan pai. Rokok sia ko? Ah, bawa lah, bawa lah. Sehat rokoknyo lah, ya, leh. Eh, jan pai. Sakik dah mah. Eh, jan pai lo. Sakik mambuak dah, Kang Aril dah. Hei! Mambuak, Kang Aril. Jan pai. Eh, tajun, eh. Ah, mati. Mati dah, eh. Eh, tajun, eh. Hei, jan pai. La ilah. Mati dah, Gen. Calon wali kapuyuak namo lah. Urang gilo tadi gilo dah. Banyak lo bini jando, bagai syaratnyo, Gen. Bini jando, tigo kali nikah. Sakik umua dah, koyak lah. Eh, ado tali. Mambuak lah, Kang Aril. Ado tali, ado tali. Tolong kabek, eh, tu ah. Elok yang rokok paduk ni, dek, urang gilo banyak. Wahai guys, kali ini kami berada di Jorong Sungai Salak. Kami membuat konten berkolaborasi dengan Mumbang Kambia, konten kreatif dari Jorong Sungai Salak, guys. Dan itulah konten kami yang tadi, itu kampanye ugal-ugalan judulnya, guys. Jadi jangan lupa tonton Mumbang Kambia, konten kreatif dari Jorong Sungai Salak berkolaborasi dengan Kubang Kabau. Dari Jorong Kubang Landai. Oke, guys, jangan lupa share, like, subscribe, subrek, subrek. Nah, terus komennyo di channel Kubang Kabau dan Mumbang Kambia. Mumbang Kambia. Ikuan. Ikuan Tawi. Ikuan Tawi, guys. La ilah. Lah, kobek-kobek samua, eh. Sobek se wawa dah, ko. Nanyik-nanyik pinggang, eh. Kalak sadiak? Ah, batal-batal. Mano yang bagian apo, PLN e, kabel-kabel, mano yang bocor alui kabel e, hubungan ko ketua. Kalau dak selesai, dak tambah parah, dak tapanggang rumah. Itu efek samping tu ya. Keberhasilan cuma nol koma sekian, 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 sekian satu persen, eh. Kalau nan mampu dah tu. Kalau misalnya kurang, tapanggang rumah. Nyangkuik-nyangkuik sajo tukang sawah. Tagajai-gajai. Sawah someng-someng sawah. Pinggang lah, petong lucut. Lah, ini lah belakang layar. Kampanye ugal-ugalan, guys. Pak Wali sakik, 47. 46,5. Mumbang Kambio, ikon Mumbang Kambio, ikon eh. Sabrek, guys, sabrek. Sabrek. Terus berkarya Mumbang Kambio, guys.